Priority pile ne. Nai pute veterinary college, agriculture college nangmelo. Hala hala pemesen lo. Hala hala oprek ta non ke. Kita kali PNG solai bom lo. Latum si majority lo pulo tangte, latum ta si national agenda lo pulo tangte. Hemprek nangpi ham tangte. Ibu si nangpi tangte. Lake written mati, written history lake. Latum apatai tina vision document punoi, ako yang kachechak election apa kachechak, itu mana pakai written lo pakai. Mame ki tina pakai written. Lasi lalo pulo tangte latum pakai issue abang pareng ari tum lo, anta laso aphuthak si, as a election a tool asonsi, nang byabohar abang pusi nelitum abang theklong, nelitum pusi ari. Pulo tangte national agenda si latum important pi, si national agenda lang pulo tangte national agenda no BJP as a party ke latum abang hemprek nangpi lapu isi ave. Cheklang dak lo. Dak si dak. Lasi mo ta neli pulo latum abang non kevangji election, election ta fighting. Latum abang moral right. Ta bang doctor do mati. School college mesen lo bang, lecturer lo, nahok ta seat lo. Nelitum hala bang si. Acha. Alam si kipulo nelitum. Nang veterinary college alam nangji tekang lo, agriculture college alam nangji tekang lo. Halapu a foundation, LP school, ME school, high school puta foundation. Halabang selamledet pute, mo halaso college abang mo kacharli. Halaso college abang charli ke Guwahati aso vangpo, hadak si chetangtepo, Nowangso vangpo, Hajong aso vangpo. Hala aphan pute dak ke manglo. Lasi equally important. Nang veterinary college ke selam, agriculture college selam, selam to. Seta LP school abang mesen ni. Non ke class throksi do. KG 1, KG 2, 1, 2, 3, 4, 5. Hadak pen teacher hini veji. Teacher banghini veji. Pulote pusi laso mini jong ada thek, pulote kupul kethan ko. Class throksi a teacher banghini vet, pulote kupul kethan ko. Number one ni chokchelo. Ratio chokchelo. Bench achetangte ha school hem ave, rurai ru hem dong. Hala, arpong ave, chainong dong la. LP school hem. Pina aning thekdam long. Number two chokchelo la. ME High School, provincialize le pin 20 years lo. 20 years aphrang phrang kapangcheng ME High School amokha non anta provincialize nang. Pulote dak school mesen lang mante. Itum lahelo pudam. Dak college umve do, government college ko. Lake 1980 si laso hem iki. 1980 ahut capacity. Non an abang ningkan ko-an non ke. Ningkan phokep. Pule punang abang ningkan phlikep. Non ke chetangte lo. Hem expansion nangpo. Seat capacity pe ba nangpo. Lahai ke plan pe. Lasi hala veterinary college ba agriculture college announce kangchot amat lapu aling pen a foundation pen a plan ni pen langledet pute hala ke meaningless. Press along ningjelo. Prime Minister ningje kangvedi ko. Prime Minister ke Hemprek alam ningje tekangji. Hala social media along neli theklong. Amat dak Prime Minister along ningje tekang kere. Pulote alam kalam chobai si ningjelo. Ahemprek alam kaningje si kalilo, Hemprek ke ang kalilo. Dak ke dak amatsi, mane chepeklang dak lo, Prime Minister Luring Thippi along ke Hemprek alam ningje tekangji pu mesen amat Prime Minister abang ke ningje tekangji kali, monit atum memorandum chepidunji puta dengde. Kalang inut MP ke Prime Minister aphan punai. Dak nang local along si vanglo pon nang dak rat aphan man kopima bang luna pidunji ke dengde. Ka MP ta bipolo pupidunji. Dak MP ta chokchelo. Itum laso alam si MP mana. Birla si chesong nangji pu aphan nang pu ma. Nang pu ma ni chi de. Lasi abang ke non he jong Delhi along. Neli isi abang ke kipuji abang la Delhi along hadak dhorna do. Matro song ke dhorna do. Do pen hadak abang ke MP Horen Sing Bey ta do. Lapen social media along ta upload lo, lahai abang theklong lo. Je Hemprek aphuthak abang neli chesong verji pusi pulo. Chesong verji, neli ingtonte pusi pulo. Ta as a MP, Hemprek amen pensi Hemprek a-issue pensi kehai. Tangte dhorna pini chobang lam ke upload elo mati. You see, as a member of the parliament, Indian Parliament, alangli abang ke asahos do pulo tangte, jongsi BJP ta national agenda lo pulo tangte, dolo pulo tangte, BJP ta Hemprek BJP a-policy do pulo tangte, cabinet alongsi pon nangpo. Cabinet alongsi alangli abang ke, laso resolution pa-en nangpo mati. Bill pisa mano cabinet resolution nangpo on the basis of resolution of the cabinet. Laso abang ke bill semar ko labang ke in both the houses labang ke. Lok Sabha pen Rajya Sabha along ke laso bill along ke place melo. Acha, thik ase, kompe pulo tangte alangli resolution move me mati. Resolution pulo tangte minimum bangkep bak MP a-support longnang. Hala le claim noi he. Dhorna along dunpo ningjepo, social media along upload labang ke malo bisar po. Resolution move noi. Chingvailo pulo tangte labang ke, halaso session, particular session along chingvailo pulo tangte labang ke invalid. Apo type tin a-session along, parliament session pon ber noi. Chinipo mang ta. Ta, ko isi abang ke, alangli ke BJP a-party lo, alangli jongsi BJP a-party lo, policy do pulo tangte cabinet alongsi tong nangpo, cabinet alongsi nangpo. Alang ke dak mati. Si alam thepi abang ke la. Lake commitment of the parliament, 1969, Indian Constitution 22nd Amendment alongsi, creation of reorganization, North East reorganization, bisa kita ketong. Lasi labang ke, jasemet 244A ke a-provision masi labang ke parliament masi a-commit, mane government, India government masi a-commitment lake. Nangpipo, jongsi mo kenangsot arni jongsi atum thanglo, jongsi nangpipo. Lalo mati. Lasi a-provision ta constitution along a-provision tok delo mati. Lasi non abang ke ilitum kechesong tang aja nang ya, ya ta nang jongsi, if they are sincere. Basically, the national political party atum alangtum jongsi, athe dak abang ke mama government kedo, parliament along pulo tangte mama, parliament pulo tangte mama majority government atum lo. Te lake commitment of the government, commitment of the constitution, lalo pulo ta kehang ta dolo. Aning hang people's mandate ta patang lo ASDC along out of 126 sitame, nelitum 22, 23 kehai ta dolo. Mandate lo. Isi abang ke MLA ta haidam ta dolo. Pho ta MP ta only lone seat ta haidam ta dolo. People's mandate ta Karbi Anglong arat mane Hemprek nangpo lasi parliament along ke government ni mane cherai nangpo. Ta cherai re. Alam ke dak. Lasi dak abang ke single, hadak mama majority a-government, halatum jongsi latum aning hang lo, latum ke ako aning hang lo, commitment of the constitution mati labang ke. Kesong ta aja lagi. Parliament, India government lasi a-commitment labang ke. Lasi nangkepipeder atumsi labang ke anti constitution lo. Mane ulta jongsi matha pulo tangte. Nangkepipeder si anti constitution lo abang ke. Lasi kehang bom abang ke nelitum kenangpo. Lasi non nangkepipeder atum abang ke non BJP atum ta majority lo aja lo. Halatum pulo double engine ami solai aso pusi pulo. Double engine mane te sarita engine solai aso. Central government.